Kâo lŏm kơkuh či čang. Krông hing ƀôn kâo, mrô anai jing hmâo mông ôh. Čang blŭ mbĭt hăng ih ôh anai kâo mŭt hlăm kênh YouTube Jrai News hă? Dega News. Dega News. Čang jơr lĕ ƀiă hưn dah kơ tơlơi phung Cộng sản Việt Nam. Ñu đe dọa kâo. Anŭn anai hĭn kâo đưa bằng chứng kơ ayŏng adơi thâo. Ƀuh. Ƀơi anai lu yơh, hlăm Facebook kâo ñu pia ñu hack lah. Ƀu hmâo dưi livestream trực tiếp ôh. Laih anŭn kênh Facebook kâo, kâo kơnơ̆ng hmâo, YouTube kâo kơnơ̆ng hmâo đĭ mơ̆, kâo hmâo thời gian kâo jơdah kâo hlak pơblah hăng ñu. Kơ tơlơi phung Cộng sản Việt Nam, pluh tơm čô ñu kết bạn hăng kâo. Ih lâo hĭn, ñu pia anŭn Đào Minh Tiến. Đào Minh Tiến ñu gửi tin nhắn kâo ñu hmâo tựa đề snei ayŏng adơi, kâo brơi ayŏng adơi ƀuh. Anai ñu hĭn ñu brơi hmâo dua čô, ñu hrơi đe dọa kâo, ñu hrơi koh mơdjai kâo tơ Thái Lan anai ñu laĭ. Tơdah ñu hrơi tơ Thái Lan anai ñu koh mơdjai kâo. Kâo ăt bơni Aê Diê mơ̆ tơdah Aê brơi kâo djai tơnap tơngan ñu. Kâo djai kơ ñu kơ yua kâo săn săm lei kơ anăk Dega djuai ana adơi. Kâo ƀu djai ai mang ôh. Kâo ƀu huĭ săm ta ôh. Djai hơdip Aê Diê mơ̆. Snăn, tơgŭ anai jing dlông hă ñu čih anai. Facebook Đào Minh Tiến čih anai. Thông cảm ƀu hŏ. Kâo yua dah ƀu ƀuh ôh. Ñu yang hrơi đơi. Ñu lĕ kết bạn đi. Anŭn kâo hmâo kết bạn ôh, kâo chào ñu. Hnŭk anŭn ñu pia anŭn, lúc 23 giờ 7 phút. Ñu čih. Tơ anai, lăm. Ñu nhắn tin, kâo ƀu mă ôh. 27 tháng 7. Laih ñu lĕ kết bạn đi ngày 28 tháng 7, lúc 17 giờ 58. Kâo chào ñu. Laih anŭn, ñu čih hello người anh em. Kâo laĭ ai vậy? Bắt đầu ñu čih là bạn có phải là phó tổng thống nhà nước Dega không? Phải không? Kâo laĭ có, có thì sao? Ñu laĭ bạn học lớp mấy rồi mà làm phó tổng thống vậy? Kâo čih tui anai, mày muốn gì vậy? Anŭn ñu laĭ để tôi đặt niềm tin vào bạn. Ñu čih ƀu rŏ kơ Yuan čih. Laih anai hĭn ñu hmâo tài khoản Facebook Trần Phú. Anai kâo lăng tin nhắn Trần Phú kơ ayŏng adơi ƀuh. Anăn Facebook ñu Trần Phú, mơ̆ rup ñu. Ih lăng kênh Facebook kâo ƀuh yơh, kâo là bước qua được hứa. Trần Phú làm việc tại thành phố Trần Văn Kiệt, Bến Tre, từng học tại trường thành phố Trần Văn Kiệt. Ñu čih tui anai ñu, ih lâo ñu lĕ. Ê cu, ñu čih anŭn. Mày là thằng phản động, lưu vong, cặn bã mà chó mày. Đồ dân tộc Ê Đê dơ bẩn, nên biến ñu lĕ. Mày mà về Việt Nam, tao băm cho cá ăn ñu lĕ. Tao là Trần Phú. Mày về Việt Nam hỏi, không ai không biết tao. Người tao bán trà sữa, bán trà sữa, mày về tao cho mày vô ly trà sữa vợ tao luôn. Nhai, ñu laĭ nhai nuốt tươi mày luôn ñu laĭ. Mày dám đăng tao lên Facebook không? Ñu laĭ ñu thách kâo. Đăng tao lên tao chém chết mẹ mày, con chó ñu laĭ. Tao đi bán trà sữa, dạo không rảnh nói chuyện với mày, với thằng ñu laĭ không có học như mày. Rảnh rỗi thì bán ly trà sữa, kiếm cơm ăn. Vài hôm nữa tao cưới vợ bán trà sữa, mày mà về Việt Nam tao cho vợ tao xay mày ra làm trà sữa luôn. Đây. Đấy, ñu con chó. Ê, ñu laĭ ê. Đi ngủ ñu laĭ. Ñu laĭ đồ chó chết. Ê đê. Thử đăng tao lên coi. Tao xay mày ra làm trà sữa bây giờ. Bắt đầu là tao băm thịt mày ra làm trà sữa bây giờ còn ngon, trực tiếp lên Facebook chửi tao coi. Facebook kâo ñu hack laih, kâo ƀu thâo trực tiếp ôh. Ayŏng adơi ƀuh yơh Facebook kâo, ih lăng krăng kơ ñu mơ̆ ta ñu ƀuh ôh, ñu anŭn. Ok, mai trực tiếp đưa Facebook tao lên đi, tao thách mày đó. Anŭn tơgŭ anai lĕ dài dòng đây, một thời gian ôh, jing kâo ƀuh tơgŭ anai, kâo mă mơ̆n tơgŭ anai anai. Mă mơ̆n tơgŭ anai, rup ñu anai, ñu gửi rup ñu tơ kâo. Bye. Ñu gửi rup ñu kơ kâo anai. Ƀiădah ƀuh ôh tơ anai măt đơi. Anŭn kâo đăng rup ñu, lăng ƀuh hă rup ñu đăng ñu. Nhìn đại ca mày đây, mày đi hút cứt bò ăn hả? Nhìn tao đẹp trai không? Còn ngon đăng tao coi, chém chết con mẹ mày. Giờ ñu bây giờ. Anŭn ñu čih tơgŭ anai ñu čih snei ñu brơi đăng ñu đại ca ñu lĕ kâo ñu hẹn 1 giờ nữa. Đại ca ñu hrơi, kâo chờ. Biết đây là, ñu lĕ biết ai đây không? Đại ca ñu lĕ thân em tao. Nó hiện tại đang ở Thái Lan. Thái, mày nên trốn đi, đúng 1 tiếng nữa nó chém mày cho mày biết, cho mày chém. Tao không sợ đâu, tao là thằng hy sinh cho đồng bào tao, mày cứ chém đi. Vô tư. Mày sợ mày không chém được tao. Nhớ rõ mặt thằng em, ñu čih thằng em mà thằng em tao mà đón nó nghe. Mày thử đăng nó lên, kâo đăng rồi, kâo đăng lên ñu lĕ, ñu đe dọa kâo, ñu lĕ, đúng 1 tiếng nữa gặp đại ca tao. Snăn ayŏng adơi. Kâo ƀu huĭ ôh, kâo lĕ kơnung lĕ, Jrai ta lĕ kâo anai là không có giá trị nữa. Kâo či pơyơr Aê Diê, tơdah ñu hrơi ñu koh tŭ mơ̆. Lui phung arăng kra kơđi ñu. Kâo đăng čih tin nhắn là Facebook ñu kâo đăng čih. Bởi vì ñu chọc chẹo kâo lơ ƀing ñu, Đào Minh Tiến chọc chẹo kâo lơ lu ƀing ñu. Ƀing ñu mă ai ƀing ñu Facebook ƀing ñu. Tơdah ñu koh mơdji kâo, ƀơi lăn klông, ayŏng adơi mă điện thoại kâo anai lăng, kâo đăng lên Facebook, ƀuh yơh. Tuấn Phú anai, Cướm Tử anai, rồi Facebook ñu là Hiệp Hồ anai. Lĕ Nguyễn Luật anai, lĕ Đào Minh Tiến anai, Trần Quang anai, Đào Phai Thu anai, Tú Trần Ngọc anai, Y Tuân Buôn Tháp anai, Blang Ksơr anai, Kinh Quê anai. Facebook ñu rất là lu, ñu kết bạn kâo. Anŭn ơ ayŏng adơi, kâo lĕ, kâo đấu tranh, kâo không phải là kâo chọc chẹo ñu lơ ôh. Ñu chọc chẹo kâo, ñu chửi mắng kâo, ñu thậm chí ñu lĕ tơ kâo là phó tổng thống, ñu thậm chí ñu chửi Thơ Kơk anai, ñu chửi Phạm Nhuăl anai, ñu chửi Nay Luett anai, ñu chửi anai, rơpia anŭn, Rơlan Ngol anai, ñu lĕ tổng thống mày ñu lĕ. Với mày. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, kâo anai kâo đấu tranh. Kâo đấu tranh đến cùng, tơdah ñu hrơi koh tŭ mơ̆. Ñu kơ lĕ ñu koh không bao giờ ñu thoát được. Ñu không bao giờ thoát được khỏi được nước Thái Lan. Không bao giờ thoát được là kơ tơlơi arăng pia anŭn arăng kĕp tŏ ñu. Ñu tĕo tŏ ñu, tŏ ñu, ñu vi phạm. Ñu hrơi tơ anai ñu ngă sat. Kâo không phải là thằng nhát như thằng tơ pia anŭn, thằng Đào Minh, lĕ pô. Chương ấy. Thì chất chương anai chương đầy đủ tăn như vậy. Chương. Chương anŭn, chương thâo ấy, chương ƀơi Thái Lan anai. Kơ hrơi ƀơi anai tơ mơi kơ čăm ñu. Kâo lĕ xin lỗi ñu á. Kâo ta ƀuh ñu čăm, kâo ta ƀuh, kâo lĕ ñu čăm, kâo xin lỗi ñu čăm, kâo lĕ kâo phải chơi chống lại. Kâo iâu ayŏng adơi chống lại thôi. Lĕ anŭn á, kâo ayŏng adơi srăng hưn dah kơ quốc tế, tơdah ñu hành động kâo. Anŭn mông anai kâo mơ̆ng jun kâo đĭ lăm mà YouTube anai kâo čang brơi ayŏng adơi thâo ƀuh tơlơi kâo đấu tranh. Kâo đấu tranh không phải đấu tranh bản thân kâo ôh, kâo đấu tranh anai lĕ kơ jih jang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ñu mưč kâo sẽ mưč jih jang ayŏng adơi kâo mơ̆n, ñu mưč Thơ Kơk, ñu mưč anăk Đêga drei, ñu pia anŭn Rơlan Ngol, ñu mưč, ñu pia anŭn Mă Čăm. Mă Čăm Rơlan Ngol ñu mưč Thơ Kơk anai, ñu mưč anai Pham anai, ñu mưč anăk Đêga drei, ñu tôn trọng ôh. Sĭ kâo thâo trọng, kâo thâo tôn trọng anai lĕ anŭn phung mă bruă kơnuk ñu. Kâo mơ̆ tôn trọng ôh. Ih lăng Facebook kâo đăng đĭ. Kâo mơ̆ huĭ ôh. Ñu brơi kâo gỡ ñu lĕ. Ñu nhắn tin mày gỡ đi ñu lĕ. Kâo không bao giờ kâo gỡ. Thà kâo chết kâo không bao giờ gỡ. Kâo đấu tranh đến cùng kâo lĕ pă ayŏng adơi. Dù nằm xuống hay không nằm xuống, kâo phải đấu tranh. Dù nằm xuống hay không nằm xuống, kâo phải chơi đến cùng. Kâo mơ̆ mơ̆ lùi bước ôh, kâo lĕ pă. Ƀôn, ñu pia ƀôn anai là phải là chơi đến cùng. Snăn, ayŏng adơi. Ayŏng adơi phải là mạnh mẽ lên. Dù kâo mơ̆ mơ̆ dŏ kơ lŏn ala tơ mơ̆, kâo djai tơ mơ̆, ayŏng adơi phải rŭ nua, ayŏng adơi phải mạnh mẽ lên. Ñu coi thường drei, ñu ƀu lăng drei ƀu sa čô mơnuih ôh, tui jing mơnuih ôh. Ñu muốn làm gì làm. Thậm chí ră pia čim krĭm hlăm tơthă anai tleh mơ̆, drei ngă čăm djai. Anăp mơnuih. Lŏn čar kâo anăp mơnuih, ñu čang hrơi mơ̆n čăm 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 djai. Xin lỗi ñu kơ lĕ, kâo xin lỗi ñu. Snăn ayŏng adơi drei ƀuh yơh. Drei đấu tranh, drei mơ̆ tiếc ôh. Tơdah kâo djai kơ gah ñu, kâo djai kơ ngăn ñu. Kâo cũng ñu pia là mãn nguyện. Tại sao vì mãn nguyện? Kâo mãn nguyện, kâo yua kâo đấu tranh, kâo mãn nguyện, kâo yua kâo không lùi bước. Ñu pia, trò kẻ thù kâo. Yua ñu hăng kâo kẻ thù. Không đội trời chung, ñu pia nước sông không, ñu pia phạm nước giếng. Snăn ayŏng adơi. Snăn mông anai kâo bơni laĭ jăk ih lu, bơni jăk ayŏng adơi. Tơdah ñu ngă truh kơ kâo, ayŏng adơi ƀuh yơh, tơlơi Facebook, kâo đăng hlăm đĭ Facebook, tŭm čô ñu yua kâo, tŭm čô ñu kết bạn hăng kâo, kâo đăng đĭ čih. Snăn kâo bơni jăk ih lu, bơni jăk ayŏng adơi.